Adakah soh makmum yang solat berjemaah dalam keadaan dia tidak mengetahui hukum makmum, sama ada masbuk ataupun muwafiq? Gini kaedah dia. Bagi orang awam, jangan dia melakukan kesilapan saja. Kalau dia tak reti hukum akal bab goni tapi dia maya betul doh, sekalipun dia kata, ha, kalau tinggal sujud sahwi lagu mano? Ha, jadi pening, dia tak boleh jawab, tapi dia semaya tak ada salah ko sujud sahwi, okey, tak ada masalah. Kira soh. Neh, ha.